Yeah. Joga, abahleleli. Ungawo. Yeah. Semajita eli kasi lelethu asizukuva ngamntu apha. Yaqele ezilayita apha ikasi. Theni singayi kuzo sithetha nje? Qondile majita masiyeni kuzo nezilayiti. Noba yeyiphi ibhoy efuna imithi yasekasi siqeda ngayo. Yazenzele ezilayiti funeka iphele ngoku le way. Yanyhani majita ma. Funeka majita ezilayiti ziye kuzenzela kwamabeda lapha ekasi. Semajita ayazi yintoni mani masiye. Nemajitana noba yintoni apha evelayo bhekasi mani vele siyimele mani. Ndakuva mamntakwethu mama sizibamene nezimete Hayi majita ndiyaniva nam mos into eniyithethayo. Ya nemajita sibambeni imithi. Majita mani ndizithembile nina. Ya mama siziqondene ezilathi ziyaqhela apha ekasi. Ya nam majita mani nakhe ndizithembe nam mani. Ya nemajita nam xa nizithembile nam zokwenza njalo. Amajita andincami imithi mani. Shuka uzoba nayo wena. Ya mani fethu mani khona umntana endimbhekileyo apha ekasi. Ya nam majita mani zokhe ndizame imithi mani. Yho majita andikho kude kulaa way. Jita nagqibela nelajuza. Yho. Semajita. Tren majita. Bon, busy ntoni apha ekasi? Iilayiti esizibhekileyo fethu. Ekuse uthwani lena lapha ekasi majita uthwani? Semfoni siphizisa iilayiti zalapha ekasi jo zaqhela ezilayiti. Ya nyhani mani. Besinamajita afuna amamedi jo. And nathi siyabafuna abantwana ke ngoku. Ya ne ndazifuna ezilayiti apha ekasi. Ekuse ha-a masiyeni kuzo layithi ngoku wethu cause izawuba ngathi siyazoyika wezintwana xa sizile. Ya nam ezalayithi jo ndazibawela mani. Elathi siphize ngolayini apha ekasi mani. Shini fondini. Ndazibawela ezatwana mani ezi. Nam majita ndiyazazi uba zihlala phi. Yeyiphi jo? Jita ndayazi uba zihlala phi, ndihlala pha kwelaa hlahla. Ha. Oh, bendikhe ndava ngelaa hlahla mani phaa. Qha bendingalihoyanga mani yabo. Ke singavele siqonde kuzo ngoku ngoku ezalayithi mani. Heyi zibawela jo. Hayi, masiyeni. Kodwa tshomi zam amajita lapha awafuni sijole. Yho nyhani tshomi sanwe siyazifuna thina ii-out. Thiwayi nam shem nam ndiyifuna kubona nakanjani. Ya tshomi zam funeka izipholeni mna. Ndini kodwa nam ndiyifuna i-out but imakhe ndiyamfuna yena. Hayi guys mna sendinayo i-out but ama-out alapha sana arongo ayalwa. Ya neetshomi zam ndiyayithemba ama-out nathi siwafumana. Kodwa guys kurongo apha funeke silumkeleni sijongeni. Ndiyafuna ujola naye guys. Yho hayi amajita alapha azoxola. Yho hayi tshomi hayi mani awuxole nyhani sana majita. Kodwa ndiyathemba sizojoleni sonke apha ube nazo ii-out. Andiyazi uba mandithini but into yethu ma izokwenzeka qha ke. Hayi likasi lethu eli funeke sizijongele ama-out. Kodwa guys mna no-imakhe sojola soon soon guys. Hayi kodwa mna guys ndisezotshata mani ngoku hayi ndizotshata sana. Tshata tshomi shem. Sokukonwabela nathi soyapha emtshatweni wakho. Nani ndizawutshata guys nakanjani. Ya tshomi zam masihambeni ngoku siye kama-out. Sorry tshomi mani cela uthetha nawe nje sikancinci. Ndizithatha ixesha elide mani ndizukusokolisa ndizimamele mani tshomi. Ke tshomi mani ndingambuza masimbuze mos. Ndicela ubuza uba uyajola. Ha-a bhuti andijoli. So wena uyandifuna and nam kudala ndiyifuna i-out. Please ungathethi into ezininzi ndiyakuthanda. Siyathandana mos ne. So nam mani awufuni uthetha kakhulu ndifuna ube ndicela iyeka. So nam ndiyakuthanda. Cela sithandane mani sisikhona ngoku mani sam ndikhaphe kwangoku. Okay masambe ngosophola epakini ndiyakuthanda. zam. Semasithi masike siye epakini. Ya majita, akekho umntu onoba meti yasekasi sikhona. Anyhani majita, anokwenzeka loo nto sikhona. Asikomagwala, asibagwathi sinabo. Ya masoja, mafuneka sibaqondile ya. Sibaqondile ngoku majita. Asikomagwala. Hayi bo masoja, ayo meti yasekasi naleya. Ya masiqondeni kuyo. Ngathi ngisiqondeni ngoku majita. Imovie, iseries, ayimovie, ayishishi. Too many bitches, too many DDs. Soloko kubhizi, bagalela ipilisi usele ube dizzy. Uvuka usekliniki, is either uyatya okanye uyatyiwa. It's balls and titties. Cherry yam uyi-10, teko modisi. Every weekend, uthi mandizi. Hayibo ekse, funa ndimithise. Gcolomo curls, mandiqedise. Ndaba liciko, yena ulicike. Uza ngemitshintsho, vele ndidikwe. Ndifowunela usivisi, ndimrhoshele estudio. Sibethe iremix engasoze yokugqitha. Yifilimu, ii-bitches zisamba kwafuna ii-kisses. I'm giving. Kusema nam bengenabona ushoka foni neme nenyiwe ngaphaya unalwazi laloo nto. Yho, andazi kwaloo wethu majoni. Ufumene enye iweyi? Yho, mna nam irongo lawe kamjita ngase ndiyifumana apha kumqha yintoni watsho wam ngalo mjita ngoba ndinokwazi umthathela isonka sakhe. Kodwa ke majita angabethwa zezaa nto zibetha amajita apha. Ye, unyanisile ezaa ntwana zakwelaa kasi. Ha kodwa ziyaxoka uba zingayenza loo nto ingangothi sifike phaa. Anyani majita, masingavumi kodwa bethwa zezaa ntwana kodwa. Wara fethu umjita mabuye naye imedi yakhe. Hayibo, ekusengoshuka lo. Ndingathi nguye and uze engxamini akwenzeke ntoni? Bethiwe. Yeah, you tell 'em, AB. Andithandlala nabantu ngcono ndedwa nxa niziphethe kakubi ixesha lam irhayi onolenza naloo thembu unayo zonke zifuna imali but iyadiphenda uba uyifuna njani eyomnye iyaphenda yadiklayina yakho iyapruva njani qale simonelane mntakabani uyithenga njani ikari owam engenayo gqitha iveki njengasewenayo sebathandekayo naliciko ntwana eziphandelayo sokola kakhulu jemeni lapha zozameni ngenayo qala bendiphume ekuseni uye phaa. Sefethu, khatye zizalati zaphakela kasi nje. Hayi. Bendithethile ke le weyi. Abo kutheni saphole ke ngoku? Maqonde kuso madoda. Zingaphi ke? Ngapha ngakulaa kona masithi. Wazi hayi. Uyandibona kunjani? Ebazohleba, ebazohleka, ebazofuna uzenza betha ngawe, ebazothetha kodwa loo nto izophela ngoba banoze bafane nawe. Ebazohleka, ebazohleba, ebazofuna uzenza betha ngawe, ebazothetha kodwa loo nto izophela ngoba banoze bafane nawe. Uyingilosi engenamaphiko, useyingozi, you want to be hero. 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 I love the color blonde covering your head and mine. So rather than a golden diamond, they couldn't find. To me, they Hayi, ndifuna le ibethe watsho zam, ndifuna ngoku apha. Hey papa. have to make you high. Hey. Clean as Hayi, kusesa imedi yam man. Imedi yam nje jonga. Imedi yam sana. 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 Imedi yam na sana. Imedi yam. Imedi yam na imedi yam sana. Kunyela nani? Azintoni? Ebhizi Mabeka. Longo. Longo. Sama Cinta. Ya, ya papa kuhambe. Yiza yeka. Phuma kwam kanye. Phuma kwenu. Cima siphethe apha. Ya, ekuseni. Bathi inkawu azifi, bathi asibone emini, inkawu ihlala emthini xa ningaza nibuze yini, and le way icondition into enokwenza neskini nilahlekisa ii-kids. This is supposed to change the world. Le ndaba i-out of hand. I hope baphilisane grand. I pray they understand asizenzanga yindalo, bazama ulungisa intlalo with no intent to offend. Imfuzi yosulelo nganomntana ofana nam, sumchukele sidlulele ngangowakho efana nam, saxakene nemikhwa yophikwa kulahlwa abantwana bababulale bephil ngenxa yebali elifana nam. I know I'm the king, there's no need to quarantine. Ndivuka ndileqa emsini ndisika inyama emaxhantini, indoda eqoqa iskili ivuka itshona emsebenzini, ndilijoni elifele empini ndandifuna usizelwa nini. Ebazokuhleba, ebazokuhleka, ebazofuna uzenza betha ngawe, ebazothetha kodwa loo nto izophela ngoba banoze bafane nawe, ebazokuhleka. Mamela, bendithe phakama kwakudala ndibongo senimdaka nje. Kodwa majita noko manincedile pha. Ezalati ngezimbethile. Kungxaki nje yam yabo. Soyithini yembethu? Ubefuna njani imedi yakho kodwa sezizibethile ezatwana. Zimvalele ngofethu. Soze aphinde aphumele mnana fethu. Yho. Apha bra, ndizama ndlela yonke nje. Hayi mna ntangam, into endicebisa yona ngoku xa uphinde umane hayi maye mna apha ekasi. Ushuke welaa kasi lezatwana nje uavoyide into etshentisayo mntakwethu. Ngiyayibhuda ezatwana ndithanda ukubambeka ngapha yabo. Endiye laa mntana uhlala ngapha yathu yabo. So ke ngofethu kumele ukhangele le ndawo bamfihle kuyo lo mntana yabo. Sure. But noko majita man ndayiva le advice yenu. Ya. Akusefethu uthe ngathula kwawuthetha mna fethu khona endicinga ngayo mani. Yazi yintoni? Ndicinga uba masibambe iyi-one phaa kwezadwana. Sibambe nje i-alone laa twana le yabo. Siyibethe laa twana njengoba siyibetha ndiyothi chaze nyani uba iphe dashuka. Okay, ndiyayibona mani le masithini masithini. Ntwana yam erhefu esakhulayo ungaze uyiqhele andifuni ngayo, zazi zonke iitrek endiziculayo zefene and the fam and the crew. Hayibo, hayi medle inkungawo ufuya sidalela kuyo.